Faafofoga i le Faataoto 25 fuaiupu e 28. O le tagata ua le mafai ona ia pulea lona loto, ua pei o le aai ua faatafunaina, ua leai ni ona aupā. Sole, ua e faafofoga i le mau. Fai mai ia le tala ai foi a Solomona le atalii o Tavita, fai mai, so o se tagata fai mai a, na te le pulea lelei lona loto, pei o le aai ua le ua faatafugaina, ma ua ua leai sona aupā. Faatusa i ai le mea ma le loto, e oso atu lava, vaai atu lava e leai ni mea e taofiofi ai. Amene. Faatusa le mea foi ua iloa lelei atu lava le loto. Aisea? Leaga e le o i ai se power o taofiofia le loto, o le uiga tonuga o le mea lea. Le mea tau o le self discipline, lona uiga e tau ona taofiofi, e oo lava i le loto e taofiofi alii. Fai le isi tagata taofiofi lou loto. Me aua e te oso vale. Ua vaai le matautia o lea mea, lona uiga taofiofi lou loto. Tiga ua e fia oso atu se mea ui ala e te tago a taofi lou loto. E te a? E te onosai. Ah, self control nga, o le mea foi e te onosai, te le tautala, te taofiofi. Kia faalogo atu ai e i ka la e taofiofi e kuku. Uiga nga o le upu a, taofiofi le loto. Kala nga le whakaoko whai mai ai pei o le loko foi le ua, ua leai se pa. Amene. Fai mai ua solo ai loa lelei atu a, a le fai mai taofiofi faapena lou loto. Ae a leai loa se pa, pei o le upu o le whakaoko logo ua iloa lelei atu a e tagata lou loto. A, ke loko vale, ke loko leaga. O mea nga ua faafofoga mai, e alu ese loa le pa la e iloa atu e tagata le loto, ua iloa lelei atu e tagata ke loko leaga. A, loko leaga atu isi mea, e tele lava mea e loko leaga ai. Mafua mai, o le le taofiofia o le loto. A le fai mai le Tusi Paia.